Kailangan yung speed eh. Putang ina, the perfect man oh. Saan ka pa? Oh, jump! Oh, oh, mister. Oh, set next. Oh, next. Aha. Bumubuelo, bumubuelo. Sa letrang B. Take your time. Oha, oha, oha. Putang ina, mag-aalamark ako dito ah. Yan. Ang lupit ni Jimboy. Idol ko yan oh. Oh, ito pa pangalawang idol. Diretso, pedal. Huwag kang promeno. La. Galing ni Jose. Oh, Eyoteng.